Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Muso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu khöma, me no ororogö ndra'aga irugi iada'a. Ba omasi ndra'aga mangerenusi daroma liu si tobali sulu ba lalama. Ma'andrö khö So'aya, ena'ö Eheha-Mö ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tola mafaluagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, ya'ami ira talifusö, si no mufa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Sinunö faza 37, ngawua si 1 irugi ngawua si 9. Si tobali tuho, ya'ia da'ö mohaga ba ginötönia. Sia'a ni'angerönusida, moroi ba ngawua si 6, imane ba da'ö, "Ba ifatumbu'ö wa'atulö dödöu andrö si mane fa'amoluo, ba lala andrö khöu, si mane haga na laluo." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, itaria wanofu dödöda, na tafaigi niha solau si lö atulö, ba hiza sökhi manö wa'aurinia. Mo'okhöta göi, ba lö falukha ia wa'akao awö gabula dödö. Ba niha solau satulö sangata'ufi Lowalangi, ba itaria oya manö ngawalö falukha gabula dödö ba fa'anumana. Hana wa itehegö alua zi mane da'a Lowalangi? Asese manofu dödöda si manö da'ö. Asese göi mofönu ita hana wa si mane Lowalangi. Ba hiza sindruhunia lö moguna mofönu ita, lö moguna abao dödöda ba niha solau si lö atulö, heŵa'ae hulö sökhi manö wa'aurinia. Da'a niŵa'ö sanura sinunö andre. Böi tahori ginötöda ba wönö. Fefu da'ö lö aefa ba wangi'ila Lowalangi. Ba ya'ia samösa dania zanegu ba ginötö nihonogöigönia. Ba da'ö sa fa'awö Lowalangi ba niha solau satulö. Ba ba niha solau si lö atulö, so sa dania ginötö itema zulö ba ngawalö zi lö sökhi nilaunia. Fefu oi oroma dania, na ifa'ele'ö haga Lowalangi. Andrö ya'ami ira talifusö, böi fatiu dödöda ba niha, töra-töra niha solau si lö sökhi. Lö moguna ta'angeragö lagu niha bö'ö. Tafaigi manö wöi hewisa wa'aurida zamösana. Hadia no satulö nilauda? Hadia no ta'o'ö zomasi Lowalangi? Ha ba niha solau satulö ba da'ö fa'awö Lowalangi. Mangandrö ita. Mafuli mangörö fili döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö daroma limö si no mafarongogö khöma. Itaria manö ba oya fatiusa dödö khöma ba nawöma niha. Ba ma'andrö khöu So'aya ena'ö lö mahori ginötöma wamaigi-maigi zi sala ba nawöma. Tolo ndra'aga So'aya, ena'ö tola mafaigi wa'aurima zamösana, ba ena'ö tola ma'osindruhugö wolau satulö ba wa'aurima. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu.